Ааспыт сылга Россия үрдүнэн 120 арыгыны уоран кутар чааһынай сыахтары саптылар. Уопсайа 104 литр контрафактнай арыгы атыыламмыт. Өскөтүн урут маннык подпольнай тэрилтэлэри туттахтарына аҥардас арыгыларын эрэ былдьыыр уонна ыстырааптыыр буоллахтарына, билигин спирт кутар оборудованиеларын барытын былдьыыр былдьаан ылар кыахтаннылар. Маны сэргэ саҥа дьыл иннинэ Орловскай уоласка 3 тыһыынчаттан тахса суррогат арыгы тутулунна. Маннык түбэлтэлэр кэмиттэн кэмигэр бэлиэтэнэллэрэ элбээбитинэн, быйылгыттан саҕалаан саҥа кассовай аппараттары туруорар буолуохтара. Быһааран биэрдэххэ, бу аппарат көмөтүнэн собуокка кутуллубут арыгы атыыланыар диэри хонтуруолланыаҕа. Бастаан утаа кууһунан атыылыыр эргиэн кииннэригэр туруоруохтара, онтон кэлин бары маҕаһыыннарга. Оччотугар контрафактнай арыгы эргиитэ тохтуохтаах. Ол эрэн суррогат арыгыны билигин хайдах баҕарар батараллар. Арыгы атыылаһыан баҕарбыт киһи социальнай ситим, индрайвер нөҥүө төһөнү баҕарар сакаастыан сөп. Холобура, соторутааҕыта Нерюнгригэ 48 саастаах урбаанньыт гарааһыгар 3 мөлүйүөн 160 тыһыынча суумалаах суррогат арыгыны булан туппуттара. Бу республика үрдүнэн соҕотох түбэлтэ буолбатах. Арыгыны утары охсуһуу көстүбэт өрүтэ биһиги материалбытыгар. Орто дойду олоҕун огдолутар аһыы утаҕынан үлүһүйүүнү араас өттүттэн бобуу, хааччахтааһын туох да диэбит иһин түмүгэ суох буолбат. Улахан маҕаһыыннар төгүрүк суукка арыгынан эргинэллэрэ тохтоото. Анал көҥүллээх атыылыыр сирдэр ахсааннара 23% аҕыйаата. Аны туран дьон-сэргэ биир санаанан чөл олоҕу талан, сорох нэһилиэккэ арыгы атыыланара бобулунна. Нэһилиэнньэ ол көҕүлээһинин сокуонунан ытаһалаан 10 докумуон таҕыста. У нас на рассмотрении сейчас находится тоже порядка шести законодательных инициатив по ограничению. Они каждый день поступают. Движение достаточно ширится. И я думаю, она может даже иметь массовый характер. Ол да буоллар икки атахтаах өйүн санаатын сүүйэр күөх моҕой букатыннаахтык кыайтарар аата биллибэт. Республикаҕа төгүрүк сылга атыылаһаллар арыгыны нэһилиэнньэ уопсай ахсааныгар үллэрдэххэ, биир киһиэхэ 14-17 литрэ итирдэр утах тиксэр. Алкоголик иһээччи, ыалдьан иһээччи киһи аҕыйыыр. Ол оннугар били бытовой өттө туохтуур. Көннөрү злоупотребление өттө элбиир. Бу дьоннорго дьэ кутталлаах. 2000 сылтан бу бүгүн күннээн хатылы түөрт төгүл улаатта. Пиибэ иһиитэ. Пиибэни ким иһэр основном? Пиибэни ыччат иһэр. Ыччат диэн кимий? Ыччат диэн бу биһиги республикабыт сарсыҥҥыта. Биир өттүттэн көрдөххө, улахан маҕаһыыннарга арыгы атыыта кэм сокуон кытаанах күүһүгэр иҥнэр туорайданар курдук. Арай уора көстө атыылааччылар социальнай ситим киэҥ куйаарыгар көҥүл көччүйэн, уоттаах утаҕы күнүстэри-түүннэри ыйбыт аадырыска бэрт түргэнник аҕалан биэрэллэр. Биһиги репортааһы бэлэмниирбитигэр бутлегердарга эрийэ сырыттыбыт. Алло, здравствуйте. Доставка нужна? Да-да. Водка есть? Да, есть. Какая? У меня местная наша, якутская. Две бутылки 1000 рублей будет. Арыгынан сокуоннайа суох эргиниини бэрэбиэркэлээн ис дьыала министерствотын үлэһиттэрэ кыттыгас рейдэлэри тиһигин быспакка ыыталлар. 162 тыһыынча тонна кэриҥэ арыгы былдьанна, онтон бу суукка көрүллэн 125 тыһыынча тонна курдук уже конфискацияланан тоҕуллуохтаах. Уопсай административнай эппиэтинэскэ 604 тан тахса киһи эппиэккэ тардылынна. Алдьатыылаах аһы уора көстө атыылааһын ордук Дьокуускай, Нерюнгри, Миирнэй, Ньурба куораттарыгар тэнийбит. Бөттүгэр Анаабырга, Абыйга бэрээдэк тутуһуллар. Ааспыт сыл түмүгүнэн 19 точка сабылынна. Уонна үксүн буоллаҕына бу куорат иһигэр 32 бутлегердер эппиэккэ тардылыннылар. Итинэн дьарыктаналар уопсай эдэр ыччат. Эдэр ыччат массыына дьон ол ыччаттарын күнүс холобура биһи хаһахайын үрдүнэн күнүс 2-ттэн киэһэ 8-ка атыланар дии. Кинилэр ол жумааһыннартан атылаһаллар. Уонна киэһэҥҥэ өттүгэр уже дьоҥҥо атыллылар. Кутталлааҕа баар, харатыттан харбаппат күлүк эргиэҥҥэ араас химическэй булкаастаах аһыы утах эмиэ эргийэр. Биология наукатын кандидата Любовь Ильина оннук амырыын ас киһи доруобуйатыгар хайдах дьайарын туһунан уонча кинигэтигэр киллэрбитэ. Кини этэринэн, аҥаардас 100 миллиграмм да хара дьайдаах утах эти-хааны көрүөх бэтэрээ өттүгэр буомурдар. Арыгы оҥорор технологиянан сивушный масло арыы үөскүүр, брожение, спиртовой брожение дроһаны кытта барарыгар. Ол онно 10-тан тахса арааһынай спирт группатыгар киирэр. Пропиловый, пропиловый, пропионовый, метаноловый, 10-тан тахса киһи ааҕан сиппэт. Дьааттаах веществолар бааллар. Ол ону олох араарбаттар. Ити Подпольный арыгы оҥорооччулар. Федеральнай уонна регионнааҕы арыгы ырыынагын чинчийиигэ киин иһитиннэрэринэн, Россияҕа бүгүҥҥү күҥҥэ иһиллэр итирдэр утах 65 бырыһыана, ол эбэтэр балтараа миллиард лиитирэ хаачыстыбата суох бородууксуйа буолар. Дьэ итинник амырыын утаҕы анал бэрэбиэркэтэ суох араарыахха, быһаарыахха сөп дуо? Куһаҕан арыгыны, үчүгэй арыгыны олох кыайан араарыан суоҕа. Тоҕо диэтэхэ ити изопропиловый, пропиловый спирдэр чисто бары спиртовой эрээт буолла. Биир группа киирэллэр. Структуралара маарынныыр соҕус, амтаннара, дьүһүннэрэ эмиэ майгынныыр. Онон атырабыыс буоллаха биирдэ билэллэр. Онон киһи аймах олоҕун айгыратар хара дьайы бохсор үлэ күнтэн күн кытаатыахтаах. Ол иһигэр сокуоннайа суох эргиниини хааччахтыыр эбии дьаһал ылыллар. Требует ужесточения Кодекс административных правонарушений за эту деятельность, но опять это нужно решать на федеральном уровне. Такие проекты законов уже поступили в Государственную Думу Российской Федерации. Дмитрий Анатольевич Медведев дорожная карта диэн баттаан турар улахан документ. Онно этиллэринэн билигин ити сокуону суох атыылаабыттарга холобура штраба балтараа тыһыынчаттан 5 тыһыынча адылы эбит буоллаҕына, ити сокуоннар уларыйдылара киирдэҕинэ 2016 сылтан уголовная ответственность баар буолуоҕа сокуону суох атыылаһааччыларга. Маны тэҥэ быйылгыттан дойду үрдүнэн арыгы атыытын хонтуруоллуур, бэрээдэктиир биир кэлим автоматизированнай тиһик олохтонуохтаах. Ол эбэтэр собуоттан тахсыбыт аһыы утаҕы, итиһигэр пиибэни эмиэ регистрациялыахтара уонна систиэмэҕэ киллэриэхтэрэ. Маҕаһыыннары ити биир кэлим тиһиккэ холбоон анал аппараттары туруоруохтара. Бүгүн күҥҥэ республикаҕа үлэлиир арыгы атыылыыр маҕаһыыннар 40%-нара оннук программаҕа холбонорго бэлэмнэр. Онтон арыгы атыытын хонтуруоллуур саҥа ньыма муус устар ыйтан үлэлиэхтээх. Дьэ ол төһө көдьүүстээх буолуоҕун күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха сирэ, күнтэн күн.